Rimchaksoa sakantikon ia atamni koborangna. Ia somoiba an·ching aditaming koborangko knae ra·angen. Koborangko parakatna skangba na·a gitalgipa mande ong·genchim ong·ode, Ku·tangni TV YouTube channel-ko subscribe ka·kujagenchim ong·ode subscribe ka·e donangbo, aro bell icon-koba sikdepo, jedakode na·simangna gital gital koborangko ia channel-nikon man·sona gita man·gen. Da·o koborangko joljol parakatangna. Saksa mondolko Garo Hills-ni Tura area-o police-rang rim·a. Jean mondol saksa A·chik a·songni a·arangko pale cha·achim. Koborangko man·soani gitade, mejal Bristibar salo GHADC-ni mondol saksako rim·aha. Je ian niamgri dake tribal A·chikrangni a·arangko pale cha·achim. Je ia mandeni bimungkon Nandaram Archaya ine mingachim. Je ia mondolara tribalrangni a·arangko gipin biapni manderangna pale cha·engachim. Iani gimin ia mandeko rim·aha. Ian niamgri dake illegal-o kam ka·ani ong·a ine koborna parakataniko on·aha. Police-rangni talatani gitade, je ia mandean niamgri dake A·chik tribalrangni a·arangko gipin biapni manderangnasa palskahachim. Je ia mondolan Turani Bemapara songo songdonggipa ong·achim. Police-rangni name dake sandie nianio ia mandeoni dongchakenggipa biaponiko king 20-mang a·a pattarangko man·aha. Ian ia mandeni sriksrik dake pale cha·anirangko dakna gita chanchianirang aro mangsonganirang donga ine ma·sina gita man·aha. Da·o police-rang name dake sing·sandianirangko dakenga aro unbaksana asaoba unbaksa jak dongpagiparang dongama dongja uarangko name dake uina gita sing·sandianirangko dakenga. Aro unbaksana saoba unbaksa jak dongpagenchim ong·ode uamangkoba rim·na gita police-rang jotton ka·enga ine koborna parakataniko on·aha. Da·o minggipin koborko knangna. Meghalaya COVID-19 ba corona virus ong·kataiaha. Bilsi gnina mang ong·pile COVID-19 an·chingni Meghalaya a·doko dongjahachim. Mejal salni bako COVID-19 sae siangaha ine koborna parakataniko an·ching knasona gita man·enga. Jean West Garo Hills jolo New Baitbario songdonggipa saksa mande bilsi 41 ong·gipa mande Tura Holy Cross Hospital-o COVID-19 sae siangna gita nangaha ine koborna parakataniko on·aha. Ian dake ong·eon batanggipa sal salbongana skang ia mandeko Tura Holy Cross Hospital-o sarabaraniko dakengachim. Jean COVID-19-ko man·e ua rang·sitanirango name neng·nikaniko man·achim aro rang·sitna gita chu·onge ua name rang·sitna gita man·jachim. Uandaken saaniko man·e ia mande mejal Bristibar salni bako siangna gita nangaha ine koborna parakataniko man·soaha. Da·o minggipin koborko knangskana. Tripura a·dokni Gomoti minggipa jolo jikgipa jean me·chikma saksa an·tangni segipako gitok rasote so·otaha. Ia ong·a obostaan mejal salni bako ong·aha. Uamangni nokdango namen jikse kajia ba golmal ong·ani ja·man jikgipa setangko atechi gitok rasotaha ine koborna parakataniko on·aha. Police-rangni talatani gitade ia nokdango pangnan kajia ba golmal ong·rongachim aro nokdangni gita neng·nikanirangko man·e pangnan kajia ong·rongachim. Uni giminsa ia me·chikma chaknapjae ba gisiko ka·achakna amjae segipako gitok rasotahakon ine koborna parakataniko on·jolaha. Koborko man·soa bakan police-rang ta·raken ia biapona re·baha aro police-rang ia me·chikko rim·na gita ja·ku de·aha. Uandaken ia me·chikma police-rangna an·tangko bame on·aha. Salantio kajia ong·genchim ong·oba ian dakgipa kamrangko ka·anide maiba obostaan iamangni nokdango dongna nangako ine police-rang aganangkuaha. Aro ia manderangni bidingo sing·sandianirangko dakna gita police-rang chanchienga. Je ia so·otgipa me·chikmakon Kajor Karia ine mingachim aro uni segipakora Prem Guru Janajati ine mingachim. Dingtang dingtang a·songrangoniko sakgipinrangko so·otanirangko an·ching koborrangko knasona man·engon, uandaken mejal salni bakoba ia Tripura a·songoniko an·ching koborrangko da·alo man·sona gita man·taiaha. Da·o bon·kamgipa koborko knangna. South Garo Hills a·jani Sibari PHC-o kam ka·gipa baksa, patient-ko ra·baenggipa mande baksa jegrikaniko an·ching nikna gita man·enga. Ia koborni giminde na·simang social media-rango aro Facebook-rango niksoman·engnok ine anga chanchia. Iani gimin da·o namen viral ong·aniko an·ching nikna gita man·enga. Je ian Facebook-o aro unagriba social media-rango maina patient-ko ra·baenggipa mandeming aro iano PHC-o kam ka·enggipa mande baksa adita jegrikanirangko an·ching nikna gita man·enga. Indiba iani bidingo sani mancha dosi ong·genchim uko name dake ma·sina gita man·kujaenga. Ia obostani gimin gital update-rangko man·genchim ong·ode anga ia channel-on parakate on·taigen. Da·o an·ching joljol video-ni clips-rangko niangskana. Angko anparta nike, ha? Angko anparta nike ma? Forest ki dongja nike chingko? Ha? Maira forest ki dongja ne chun kya? Kena ya achko che. Angko sak nike. Dakgimena chingoni forest ki donggijan bak dake na·songna ringskaenga. Dakgimena chingode re·baenga. Chingba an·tangni duty-ko ka·engaba. Naure chaba. Maybe iba ni kita sa agani ba. Una agania na·songna. Doctor dongja, doctor iba na ba, na ba agani ba. OPD re·babo inesa aganenga ba. Na·songna office agani aganama. Inode forest ki dongo biben dongja biben ba. Ire medical seba hospital seba saga ba ko. Sanai ba ko seba da. Ma forest ki dongba resen da iba te inora hospital una. Ha? Dakode? Forest ki dongba rani hospital sa dakode ia Sibari hospital ra. Ha? I'm sorry. Dakode? Dakode? Video ka·enga be. Dakode, forest skie dongbaerasera. Forest skie dongbaerasa hospital dakode era. Ha? Mai ong·a, mai ong·a. Ong·ja, forest skie dongbaerasa hospital dakode era. Ong·ja, mai ong·achim, mai ong·achim. Patient akoba office somoide ibateno patient dakode. Mia. Ka·aigen, ka·aigen chede. Ka·aigen. Dakode? Ong·ja, office somoide ibabo na·a ka·na sagipakora. Dakode? Ka·aigen video de. Mai, mai ong·achim, mai ong·achim. Sagipakora uba. Abar office somoi ibabo ni. Office somoi ibabo ni arda bana sani ba. Mai ong·achim, soa, soa. Ani bana. Emergency ba. Emergency noro office somoide ibaten ba. Bini aganani, bini aganara illegal ong·a sir mo. Dakode? Ong·ja, ka·sapae indin name aganabe, chingaba ding·a ro mo. Aro de maina forest skie dongjako manderangni maina chonka dakode. Forest skie dongjani agananara. Dakode ino forest skie dongbaerasa ino niba man·gen dakode. Nang·ni aganani illegal ong·ane, ka·sapae mandeko nike aganabe. Forest skie dongbaerasa dakode ino niba man·gen ma ia hospital-ona. Nibo, ia Sibari hospital mesokgen. Nang·ni bebera jangan ia nibo. Ia, Sibari hospital, forest skie dongbaerani hospital-san ide. Da·alde na·song video-ni clips-ko nikaha, ja·mano mai ong·genchim uko an·ching knaskana gita man·gen. Iarangsan da·alni koborde, sakantini nisoanina mitela.